Poštovani građani, poštovani kolege, dobro jutro. O trenutnoj epidemiološkoj situaciji i rezultatima laboratorijskih ispitivanja kada je u pitanju novi virus korona izvijestit će vas ministar zdravlja i socijalne zaštite u Vladi Republike Srpske, dr. Alen Šeranić. Ministre, izvolite. Hvala. Dobro jutro gledaocima, dobro jutro i vama novinarima. Evo, u posljednjih 24 časa u Institutu za javno zdravstvo i UKC-u Republike Srpske urađeno je 512 uzoraka gdje je pozitivnost na novi virus korona utvrđen kod 31 osobe. S današnjim danom smo u Republici registrovali ukupno 611 osoba kod kojih je potvrđeno prisustvo novog virusa korona, a ukupno je u Republici Srpskoj do sada od posljedica zaražavanja virusom korona preminulo 20 osoba. Kao što znate, posljednja osoba koja je preminula je iz Trebinja, to je prvo zaražena osoba koja je bila u Trebinju i ovom prilikom želim da porodici svakako izjavim saučešće. U institutu, znači i u UKC-u, je rađeno ovih 512 uzoraka. Kada je riječ o 31 osobi koja je pozitivna na virus korona, 17 je muškaraca i 14 žena. Prema mjestu prebivališta, 11 osoba iz Banja Luke, 6 iz Prnjavora, po 2 iz Kneževa i Prijedora i po 1 osoba iz Laktaša, Dervente, Gradiške, Kotrovaroše, Oštre Luke, Srpca, Teslića, Gacka, Trebinja i Ugljevika. Ono što želim da kažem je da se radi o mjestima prebivališta kako gledamo i kako pratimo podatke, što nužno ne znači da se osobe nalaze na ovim lokacijama. To hoću da kažem prije svega iz razloga što među ovim osobama koje su utvrđene kao pozitivne imamo 19 osoba iz nadzora koji redovno vršimo. Šta to znači? Znači da imamo 6 korisnika doma iz Kneževa, znači staračkog doma gdje smo imali zaražene njegovateljice koje smo utvrdili kroz sam nadzor. Virus je proširio se i na nekoliko korisnika, znači evo 6 korisnika. Moram da kažem da smo u tom domu testirali sve osobe, gdje su ostale osobe negativne. Tako da, kada su u pitanju drugi domovi, želim da kažem da smo u ovom turnusu testirali još 79 osoba iz staračkih domova i to iz Srpca, Prnjavora, Prijedora, Banja Luke, Gradiške, Novog Grada, Zvornika i Trebinja, obuhvatajući naravno cijelu Republiku Srpsku i svi ovi nalazi su negativni. Kad govorim dalje o tom nadzoru, znači pored 6 korisnika doma iz Kneževa, u ovom turnusu je utvrđeno i prisustvo novog virusa kod 7 zdravstvenih radnika, znači 4 su iz Univerzitetskog kliničkog centra koji su utvrđeni kroz redovan zdravstveni nadzor u samom UKC-u Republike Srpske, 3 medicinske sestre i jedna doktor medicine. Zatim tu je jedna medicinska sestra iz bolnice u Gradišci, jedna iz bolnice u Bjeljini i jedan medicinski tehničar iz privatne zdravstvene ustanove. Pored toga, kada govorimo o ovih 19 osoba iz nadzora, 6 ih je, znači, kao što ste juče obavješteni, kao javnost je obavještena iz karantina u Prnjavoru, tako da i tu mjeru dalje pratimo i realizujemo i sprovodimo. Sva ova lica će u skladu sa procedurom biti zbrinuta, odnosno ukoliko imaju simptome, zbrinjavat će se u bolnicama, odnosno u zdravstvenim ustanovama, ukoliko nemaju simptome, naravno, bit će zbrinuta u studentskom centru. Što se tiče staračkih domova, želim da kažem da smo ušli sada u jednu drugu fazu prevencije sprječavanja, odnosno suzbijanja virusa korona kada su ovi objekti u pitanju. Ono što je važno je da se svi u staračkim domima ponašaju u skladu sa uputstvom instituta, a to podrazumijeva nekoliko mjera. Prije svega onih koji i dalje u onim domovima u kojima nema virusa korona treba da rade na tome da taj virus pod navodnicima ne uđe u starački dom. Ukoliko uđe, trebaju se primijeniti sve mjere koje se odnose na ponašanje kako njegovatelja, tako i korisnika unutar tog doma, ali se treba raditi i na mjerama koje će onemogućiti da virus pod navodnicima izađe iz staračkog doma, odnosno žargonski rečeno naravno, ali to podrazumijeva prije svega da lica koja dolaze u kontakt sa pozitivnim licima ne prenose taj virus dalje prema samoj zajednici, prije svega svojoj porodici, a onda i zajednici. Kada su u pitanju zdravstveni radnici, znači po ustaljenoj proceduri i dalje nastavljamo da radimo zdravstveni nadzor nad zdravstvenim radnicima. Preduzimaju se naravno potom sve epidemiološke mjere u smislu bliskih kontakata, kao i u smislu niskorizičnih kontakata, s obzirom da se radi o zdravstvenoj ustanovi, prije svega u smislu savjetovanja načina ponašanja, ali i dezinfekcije svih onih prostora koje je potrebno da se uradi u skladu sa ovim predloženim mjerama.
Što se tiče zdravstvenih socijalnih ustanova, ova mjera svakako nam je dala dobar rezultat jer preventivno uspijemo doći do onih koji potencijalno mogu da zaraze one koji su najugroženiji, mislim prije svega na pacijente i na lica starija od 65 godina koje uglavnom borave u staračkim domovima. Među danas, uzorcima koji su evidentirani, uradili smo još ukupno 62 nalaza vezano za lica koja se nalaze u karantinu ili u izolaciji karantinskog tipa, krenući od šipova, bijeljine, doboja, laktaša, prnjavora, čelinca, kostajnice, srebrnice, znači sve ono što u skladu sa procedurom podrazumijeva uzimanje ovih uzoraka i dalje zbrinjavanje ovih lica unutar same zajednice. Kada je u pitanju zdravstveni nadzor u Republici Srpskoj, 3716 lica je u zdravstvenom nadzoru trenutno, 20.911 lica je izašlo iz zdravstvenog nadzora u Republici Srpskoj. Što se tiče zbrinjavanja u našim bolnicama, 23 lica se zbrinjavaju u bolnicama mimo UKC-a Republike Srpske, znači u Doboju i Prijedoru 4 i 6 lica, u Trebinju 7, Istočnom Sarajevu 5 i Foči imamo jedno lice koje je trenutno zbrinuto zbog COVID-a. Kada je u pitanju klinički centar, 102 osobe se trenutno zbrinjavaju i liječe u kliničkom centru, od čega 42 su na odjelu sa teškom komplikacijom, znači obostranom upalom pluća. Na respiratoru imamo 7 osoba, na kiseoničkoj maski, znači neinvazivnoj ventilaciji 3 osobe. Na odjelu stare pulmologije gdje se liječimo lakše i srednje teške slučajeve nalazi se 40 lica, odnosno na odjelu stare hirurgije 3 lica. Kada su u pitanju lica koja su pozitivna bez simptoma, trenutno u Republici Srpskoj se na ovim lokacijama zbrinjavaju 102 lica, 69 ih je u Banja Luci, u Studentskom centru Nikola Tesla, u Studentskom centru u Trebinju je 30 lica, u Studentskom domu Istočno Sarajevo 1 i u Karakaju 2 lica. To su trenutno lica koja se zbrinjavaju na ovim lokacijama. Kada je u pitanju starosna struktura, tu ću reći da nemamo nekih velikih promjena, znači oko 64% je lica koje su od 30 do 64 godine, oko 19% je onih koji su preko 65 godina, znači stariji od 65 godina, tako da je raspodjela i dalje starosna kod lica koja su pozitivna na virus korona ista kao što je i bilo prethodno. Što se tiče karantina pri graničnim prilazima, u posljednje 24 časa je u Republiku Srpsku, odnosno na tim graničnim karantinskim smještajima prošlo 142 lica, trenutno se nalaze 24 lica. Još par informacija vezano za ublažavanje mjera koje se planira u narednom periodu. Ono što hoću da kažem po ovom pitanju, da ćemo mi kada govorimo o ublažavanju mjera, ja govorim i moramo govoriti o striktnom epidemiološkom inspekcijskom nadzoru. To podrazumijeva da će sve mjere koje se ublaže imati mogućnost da se restriktivno vrate ukoliko procenimo da epidemiološka slika i praćenje pojave novih slučajeva, odnosno novih lica koje su zaražena virusom korona se povećava ili odstupa od onog trenda koji je uspostavljen u ovih mjesec i po dana. S druge strane, kada govorimo o inspekcijskom nadzoru, mi smo pripremili i uskoro će biti usvojena uredba sa zakonskom snagom na Zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti koja će podrazumijevati jasan inspekcijski nadzor u ovom periodu ublažavanja mjera, prije svega sa aspekta korištenja lične zaštitne opreme, odnosno sa aspekta sprovođenja onih mjera poslovnih subjekata koje budu predložena kroz samo ublažavanje mjera. Znači, epidemiološki inspekcijski nadzor će pratiti sedmično sve ono što se bude dešavalo shodno preporuci kako budemo ublažavali mjere u narednom periodu. Kao što sam govorio, prethodno ublažavanje mjera ne zavisi samo od nas, zavisi i od, da tako kažem, regiona, odnosno nama susjednih svakako država, jer će se u smislu ublažavanja mjera i kod njih pratiti njihova epidemiološka situacija i mi ćemo i dalje morati u narednom periodu za sada zadržati ovaj sistem nadzora, epidemiološkog nadzora nad granicom i korištenja ovih resursa koje imamo kada su u pitanju sami karantini. Tako da ono što će biti realizovano i sprovođeno će se raditi ushodno svim ovim pratećim mjerama i rezultatima. Također, ovu priliku hoću još da iskoristim i da kažem da se virus može dogoditi svakome u Republici Srpskoj i u bilo kojoj lokalnoj zajednici. I virus je došao u lokalne zajednice. Imali smo slučajeve gdje su se ljudi neodgovorno ponašali u pojedinim manjim lokalnim zajednicama, pa su slavili Lazarevu subotu, okupljali ljude
govorim o odgovornosti sa onog epidemiološkog aspekta, gdje se desilo da kad imate jedno lice koje je pozitivno, onda imate 100 do 120 kontakata koje treba da ispitate i da ih ispratite, što naravno unosi nemir u tu lokalnu zajednicu. Da bismo izbjegli takvu vrstu nelagodnosti, nemira, uopšte zabrinutosti pojedinca i zajednice, i dalje treba da se ponašamo odgovorno, da izbjegavamo bilo kakve vrste okupljanja, da nosimo maske, da koristimo rukavice onako kako je preporučeno, i iz tog razloga da bismo ispratili i mogli uopšte ići u bilo kakav povratak, kako sam ja to i nazvao, jedne nove normalnosti, jer ćemo se morati privići na određene nove uslove uopšte u našem ponašanju, onda moramo da se ponašamo na takav način. I to će sve usloviti samo ublažavanje mjera u narednom periodu. Znači, ublažavanje mjera konkretno zavisi od nas samih, kako ćemo se na koji način ponašati u zajednici, u okviru samog javnog života našeg, a onda shodno tome će se donositi i određene preporuke i dalje mjere. Hvala. Izvolite vaše pitanje. Snežana Mitrović, ja imam dva pitanja. Ministre, prevashodno zbog ublažavanja mjera koje je najavljeno, da li se ide u ublažavanje mjera zbog možda pritiska određenih privrednih lobija ili pak možda političkih lobija? Prevashodno mislim zbog toga što se oko 6. maja očekuje raspisivanje prema zakonu lokalnih izbora i znamo što sve slijedi. Dakle, prva faza nakon raspisivanja izbora je rad na terenu, dakle skupljanje potpisa, što je situacija u kojoj se više ljudi okuplja na jednom mjestu i to je terenska faza. Da li mislite da su to rizici? Jučer smo ipak imali 3 smrtna slučaja u jednom danu. Pa evo, kada je to pitanje tako postavljeno, ja bih rekao odgovorio na ovaj način. Svjetska zdravstvena organizacija je izdala određene preporuke vezane za ublažavanje mjera i za praćenje mogućih scenarija koji će se desiti u narednom periodu, i kao što vidite, ne govorimo o ublažavanju mjera samo mi, zbog određenih, da tako kažem, političkih konotacija u Bosni i Hercegovini ili u Republici Srpskoj, nego govori cijela Evropa, maltene i cijeli svijet. Tako da shodno samom trajanju epidemije i, da tako kažem, obavljanja određenih životnih aktivnosti, i mi razmišljamo naravno o tome. Naši pokazatelji su dobri, imamo linearan tok same epidemije i shodno tome i dolazimo do uopšte mogućnosti da ublažavamo same mjere. Tako da ovdje ne govori se o ublažavanju mjera samo u Republici Srpskoj, nego u cijeloj Evropi i cijelom svijetu, i svi pratimo određeni kontinuitet i određeni rad. I kao što možete da primijetite, to ublažavanje mjera nije isto u svim državama. Znači, svi procjenjujemo šta je to što je najmanji rizik u ovom trenutku, gdje možemo da ublažimo određene mjere i tako da se ponašamo iz sedmice u sedmicu, naravno aktivno prateći epidemiološki i inspekcijski ovo o čemu sam govorio. Tako da ja ne bih dovodio tu u kontekst ovo o čemu ste vi govorili, ja ovdje govorim striktno o epidemiološkim stvarima i na osnovu njih, kao što se govori i u međunarodnim organizacijama i u cijeloj Evropi, se ponašamo i mi ovdje u Republici Srpskoj. Još jedno pitanje možda je više za nekog od drugih članova glavnog koordinacionog tima, međutim oni se ne pojavljuju na preskonferenciji, pa moramo vama da to postavimo. Nabavljene su neke stvari, recimo pokretna bolnica se ne koristi, a imamo situaciju u staračkim domovima da ljudi nemaju beskontaktne toplomjere. Dakle, starački domovi nisu dobili, ispravite me ako griješim, nikakvu pomoć, dakle, nadležni prevashodno, da li je Vlada Republike Srpske u ovom slučaju u pitanju, nisu dobili, dezinfikaciona sredstva. Imate li spisak staračkih doma? Oni zaista rade, često se dešava da jedna medicinska sestra radi sa 50 starih osoba u ovoj situaciji. To su, ustanove socijalne, a ne zdravstvene zaštite. Pa s tog aspekta, da li se treba više obratiti pažnje da se pomogne, pa čak oni bili privatni starački dom? Ja pretpostavljam, upravo to sam htio pitati, govorite ovdje o privatnim staračkim domovima, a ne o javnim. Privatni starački domovi kao i javni starački domovi u skladu sa pravilnikom treba da ispune sve uslove i treba na taj način da održavaju svoj proces rada. Svi subjekti u skladu sa zakonom zaštitu stanovništva od zaraznih bolesti, ja sad govorim kako bi trebalo da bude, pa ću onda reći o tome kako nije, je član 17.2 gdje svi moraju da pripremaju rezerve dezinfekcijnih sredstava u slučaju vanredne situacije. I to je neka obaveza koju svako pravno lice u Republici Srpskoj ima. Znači da pođemo od toga. Što se tiče samih staračkih domova, ja sam tražio da se pripremi analiza vezano za potrebe staračkih domova
pojedini su se privatni starački domovi obraćali prema Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite i shodno tome mi ćemo doznačiti sve potrebna sredstva prema njima. Mi smo juče imali i donaciju UNICEF-a koja se prevashodno odnosila na zdravstvenu i socijalnu zaštitu i shodno tome smo i odredili niz, da tako kažem, lične zaštitne opreme i dezinfekcijnih sredstava prema staračkim domovima i to ćemo svakako u narednom periodu i raditi i ispuniti. I ono što se nabavlja, se prevashodno nabavljalo da se usmjeri prema zdravstvenom sektoru, gdje je najpotrebnije, a shodno tome, s obzirom da imamo te opreme, ćemo usmjeravati i prema drugim subjektima. Ne govori se samo tu o staračkim domovima. Moramo razmišljati o poštarima. Znate, oni su izloženi. Moramo razmišljati o drugim javnim službama koje potrebuju ličnu zaštitnu opremu da bi je mogli koristiti. Tako da u svakom slučaju odgovor na vaše pitanje podrazumijeva i obavezu staračkih domova da ispune ono što je shodno zakonom propisano, ali i našu obavezu da im svakako pomognemo, da oni mogu da pruže adekvatnu zdravstvenu zaštitu, odnosno da pruže adekvatnu njegu svojim korisnicima. Izvolite. Elvir Padalović, Buka. Imam dva pitanja. Kako komentarišete slučaj preminule trudnice na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske? Kakve su vaše informacije u vezi sa tim? Prije svega, evo, žao mi je zbog svega toga i koristim priliku da izjavim saučešće porodici. Ipak 2 života su, nažalost, izgubljena. Što se tiče samog slučaja, obavješten sam o aktivnostima koje klinički centar prije svega sprovodi kao resorni ministar u smislu aktivnosti kako njihove komisije za interhospitalne infekcije, tako i stručnog tima koji se bavi sa ovim slučajem i naravno da čekamo njihove potpunosti analize. Kao što je javnosti poznato, slučaj je predat i okružnom tužilaštvu, tako da će se tužilaštvo sa svog aspekta pozabaviti svim tim slučajevima. Ministarstvo stoji na usluzi i porodici i svima onima koji u ovom slučaju potrebna bilo kakva pomoć koju ministarstvo može u skladu sa zakonom da preduzme i uradi. Tako da, evo, tu smo šta god bude bilo potrebno, ako bude bilo potrebe da se uključimo svakako po pozivu bilo tužilaštva, bilo same porodice, bilo samog kliničkog centra, tu smo da pomognemo da se, nažalost, slučaj isprati do kraja. Da li su ljekari suspendovani koji su radili? Nemam tu informaciju, to klinički centar je zadužen upravo za to, njihov menadžment i tako dalje, da radi sve što je potrebno u skladu sa procedurom, ali evo možemo doći do te informacije. Samo još jedno pitanje, šta je bilo je najavljeno, čini mi se prije nekih 15 dana, testiranje radnica u supermarketima, trgovinama, dakle šta se tu dešava i još drugi segment, medijski radnici, dakle imali tu neke najave nekog masovnog? Da, znači što se tiče radnica u marketima, radnika i radnica u marketima, tako je, to redovno radimo. Znači u svakom turnusu ovih testiranja mi imamo određeni obuhvat i do sada su svi ti rezultati bili negativni, što je svakako dobro, jer mi tu ne posmatramo sa aspekta samo njih i njihovog radnog mjesta, nego i njih kao članova porodice koja potencijalno može iz drugog izvora da bude zaražena, tako da na neki način sprovodimo kroz upravo taj proces i screening ljudi unutar same zajednice, tako da se to redovno radi. Evo samo još posljednje pitanje. Kao epidemiolog, dakle, radnici u supermarketima su svakako jedna od najrizičnijih kategorija. Kako komentarišete to da se zapravo nije pojavio nijedno žarište u tim slučajevima? Pa komentarišem provođenjem prije svega preporuka kako u smislu dezinfekcije prostora na kojima boravi ljudi koji su u konstantnom, tako kažem, kretanju kroz te objekte, a s druge strane i s provođenjem lične zaštitnih mjera, prije svega nošenja maske, rukavica i, da tako kažem, držanja distance svih nas, odnosno i samih radnika unutar tih objekata. Hvala. Ako nema... Samo spomenuli ste poštare, njihovu zaštitu. Da li u novinar mi konstantno radimo, vas prenosimo svudi su po terenu, da li će nama biti neka, da li ćemo dobiti bolju zaštitu od ove koje imamo? Da li mislite da treba biti? Nije mi jasno na koju zaštitu bolju mislite kad govorite, to su rukavice i maska svakako. Znači ništa više? Nema potrebe, pa evo i ja to nosim, zajedno sa vama. Hvala. Čuli smo pres konferenciju, a vraćamo se mi sadržajima jutarnjeg